Saga, ¿estás tú saying no creo? He's only allowed to put his side. ¿Estás saying yes. Es para eso? Yes. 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 No. Under ferðina bátinn. Sýna að mjög hvað það stór. Hvaða? Koma. Rísa stór. Þetta, prófa að segja halló. Gucci, Gucci. Oh, well. If I win, it's just for a second. You win, you cheated. I did not cheat. Hello. Hello. Þetta verður dýrasta öllu. Hello, hello. Segðu hello. Amma Eiðin. Afi Garðar. Amma. Nei, hvað heitir hann aftur? Segir hún eitthvað? Hún segir halló Íslendingar. Dreymingi þið. Ég verið að flytta til Hong Kong. Ó, næ, já, þessi, sorry, svo þessu. Það ferði því sér. Bara halda áfram að æfa okkur að setja puttan í minnin.